Nyang dosa geutanyoe karena lam puasa geuyue puasa, geutanyoe tabuka. Teuma beda huköm, meunyoe tamuhubungan teungoh ngon nyan teuhah puasa teuh, nyan lheueh bateue puasa, keunong deunda. Tapi teuhah puasa geutanyoe kon ngon nyan, ngon hal nyang laén. Lheueh nyan óh tapike bék rugoe buka, alah tamah saboh surah teuk. Bék tanggong kan. Lagée supir hawa rukok. Buka puasa ngon rukok. Kok kok aneh. Hai supir lôn ka na jijak-jak supir sigoe-goe. Nyoe teungku awak na rukok. Boh na pajoh, ié tan jép ngon rukok buka puasa. Wangai. Ngadhab, ya. Ya, nyoe meunan cit. Ya, nyan geukayée idéh sengaja. Tapi meunyoe hana geusengaja, hana beutôi. Dua geusangsang mulod-mulod keu. Ya. Hubungan deungon suami isteri dua keu dari suboh sehingga coro piôh tiga. Tanyong bak peurumoh, "Hai, peue buleuen roh nyoe ka tuwoe?" "Alah, hai Abu, ka Ramadhan." "Oh, polong kupike lôn mulod sa." Jadi, peurtanyaan jih, lam puasa, kon lam buleuen, nyang buleuen dua malam kan? Karena nyang geupeuhareuem geutanyoe lam puasa di saat siang hari. Ka teubiet fajar sebelum terbenam matahari, sangat dilarang keras berhubungan suami istri. Karena nyan jeuet keu seubab bateue puasa. Meunyoe berhubungan suami istri deungon sengaja, bateue puasa. Ya, bateue puasa. Lheueh bateue puasa dan keunong deunda. Deunda jih payah tapuasa 2 buleuen meuturot-turot. Nyan meunyoe tamuhubungan, tabuka puasa ngon nyan. Tapi meunyoe teukeudi tanyoe tamuhubungan suami istri, lheueh tajép ié, nyan nyang puasa teutap bateue. Sama-sama bateue, cuma berbeda huköm, meunyoe tamuhubungan lheueh tamakan minum, bateue puasa ngon laén, hana keunong deunda, karena muhubungan kon teungoh puasa. Bacut lagée jih, meuilak. Nya? Bacut meuilak. Lagée huköm bak neugara jih kan. Bacut takieh ka laén keunong huköm. Nya? Kadang tu huköm-huköm leubeh nyoe teuta bak TV. Pane na nyang peurintah atasan. Ka sibleue teungoh jih. Enti thoi teungoh. Padahai latih bina rencana. Nya? Klik. Maka tanyoe untuk menghindari sagai, bék keunong puasa meuturot-turot, nyan jeuet lheueh takheun makan. Tapi dosa teuh. Nyang dosa geutanyoe karena lam puasa geuyue puasa, geutanyoe tabuka. Teuma beda huköm, meunyoe tamuhubungan teungoh ngon nyan teuhah puasa teuh, nyan lheueh bateue puasa, keunong deunda. Tapi teuhah puasa geutanyoe kon ngon nyan, ngon hal nyang laén. Lheueh nyan óh tapike bék rugoe buka, alah tamah saboh surah teuk. Bék tanggong kan. Lagée supir hawa rukok. Buka puasa ngon rukok. Kok kok aneh. Hai supir lôn ka na jijak-jak supir sigoe-goe. Nyoe teungku awak na rukok. Boh na pajoh, ié tan jép ngon rukok buka puasa. Wangai. Ngadhab, ya. Ya, nyoe meunan cit. Ya, nyan geukayée idéh sengaja. Tapi meunyoe hana geusengaja, hana beutôi. Dua geusangsang mulod-mulod keu. Ya? Hubungan deungon suami isteri dua keu dari suboh sehingga coro piôh tiga. Tanyong bak peurumoh, "Hai, peue buleuen roh nyoe ka tuwoe?" "Alah, hai Abu, ka Ramadhan." "Oh, polong kupike lôn mulod sa." Ya? Ya, nyan hana bateue. Pakon? Karena nyang bateue puasa kon berbuat sengaja. Nyang keunan bak pajoh makanan. Sidroe ureuëng sineuk geupajoh bu, sengaja bateue. Na sidroe ureuëng saboh dang geupajoh bu, hana geuteupeue, tuwoe, hana bateue. Karena nyang bateue kon karena makanan, karena teuingat nyan. Teuingat geuh, sadar geuh pajoh makanan. Walau sineuk bateue, meunyoe tuwoe geuh, walau saboh ayat hana bateue. Tapi watée ka teuingat, bék pajoh lé. Pajoh bu saboh ayat nyan. Ya, teuingat, oh, man kupuasa, na tikam pingan teuk, nyan hana tanggong. Alah tanggong. Utama nyan ngon tanggong nyan bateue. Ngon jih nyang ka lheueh meunoe hana bateue. Nyan ban kira-kira jih, ka? Nyan aturan jih meunan. Ha, ban.